Бзиа, нан. Бзиа убааит, Луман. Ари сара сла ауп, Ҟәдыш ахьӡуп. Уажәы Ҟәдыши сареи ныҟәара ҳцоит. Саргьы исныҟәоит. Шәара адәеиужь ахь шәцома? Ҟәдыш адәеиужь бзиа иабоит. Азхара иҩуеит, иԥоит, ихәмаруеит. Сара алаба сыршәуеит, иара иаанагоит. Ҳцеит ҳара аныҟәара, ҳаибабап, нана. Ҳаибабап, Луман, абзиараз.